Azul fell-awen ay imferrǧen n terbaɛt n la JSK ɣer la chaîne-nwen Info Kabyle TV. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc ihi di la vidéo n wass-agi, ad d-nmeslayet ɣef les déclarations-agi tineggura i yexdem uselway n terbaɛt n la JSK, Yazid Yarichène, anda nwala yemmeslay-d ɣef la situation financière, anda d-yenna akken ulac win i d-ibedden tama-s ɣer terbaɛt n la JSK, yenna-k akken ar tura mazal si lǧib-iw i ttṣerrifeɣ les frais n terbaɛt. Donc annect-agi normalement ad yili di tazwara, ad tiliḍ tebniḍ fell-as. Xaṭer ma d-tiliḍ truḥeḍ ɣer terbaɛt n la JSK, automatiquement ad teẓreḍ belli les comptes n terbaɛt n la JSK mazal bloquin, u aṭas ara ɛeṭṭlen lweqt i wakken ad uɣalen débloquin. En même temps, ma nuɣal les promesses i d-yefka uselway-agi n terbaɛt n la JSK, anda d-yenna nekkini ad d-awiɣ wid ara yinvestin di terbaɛt n la JSK, ipromet même un projet sportif, rnu ɣer-s mi ara d-tawiḍ un directeur sportif am Karim Ziani, s wazal n 500 melyun i ccher. Ad nernu, ad d-ternuḍ un gardien s 350 millions neɣ ahat kter i ccher. Donc annect-agi irkelli, keččini teẓriḍ belli tadrimt ur tezmireḍ ara i wakken ad tfinansiḍ annect-agi. Donc amek tura ma yella di le début, atan aql-aɣ di tazwara kan, 2 mois, 3 mois deg mi d-tekcem terbaɛt n la JSK. Déjà commencent les difficultés financières. Amek yeḍra ar zdat? Amek ara ttwaxlaṣen les joueurs? Amek ara ttwaxlaṣen les déplacements n terbaɛt n la JSK? Akken neẓra, le déplacement aneggaru di la CAF atan i 5, 6, 7 imelyaren. Donc akken neẓra les sponsors diɣen, ulac win izemren ad d-iqerreb di lweqt-agi, xaṭer tout simplement les comptes n terbaɛt n la JSK sont bloqués. Un sponsor ara d-iruḥen ɣer terbaɛt n la JSK, wagi c'est un investisseur, donc ad d-yawi tadrimt i terbaɛt n la JSK, mais yettraǧu i wakken yettraǧu le bénéfice-ines netta. Donc imi qqaren medden un investisseur, ur d-yettruḥ ara kan ad d-yefk tadrimt kan akkagi, yenwa-tt d ṣṣadaqa i terbaɛt n la JSK. Donc tant que les comptes n terbaɛt n la JSK sont bloqués, anwa izemren ad d-iruḥ akkagi tura, ad d-yefk idrimen, nebla les chèques, nebla les factures-agi kulli, awa ara iḍemnen akka ad yerr idrimen-is azekka. Donc annect-agi neẓra belli ad iḍul. U tura nekkni ala nettxemmim i wakken amek la situation-agi, xaṭer ma yella ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ tarbaɛt-agi n la JSK, en même temps truḥeḍ tekkseḍ-tt i wigad ahat zemren ad tt-ṭṭfen, ur d-bgin ara les chèques-nsen di lfinance n terbaɛt n la JSK. Axaṭer ma yella ur d-tettawiḍ ara tadrimt i terbaɛt n la JSK, à quoi ça sert déjà ad d-truḥeḍ i wakken ad teṭṭfeḍ tarbaɛt-agi? Axaṭer neẓra tarbaɛt n la JSK aṭas n les dettes i tesɛa, xilla yettalasen tadrimt i terbaɛt n la JSK. Donc ihi annect-agi irkelli ahat yezmer ad d-ikrey les problèmes ar zdat, puisque atan akkagi di le début-agi la situation financière-agi atan di karita akka tura. En même temps, ad nettwali diɣen la direction-agi, ak qqaren i wakken Ouzou d ayen ur tettkemmil ara akked terbaɛt n la JSK. Donc akken neẓra Ouzou, mi ara txeddem les t-shirts terbaɛt n la JSK. Donc tarbaɛt n la JSK tesfaydi. Amek tesfaydi? Axaṭer entre mi ara k-d-ixdem Ouzou, mačči baṭel ara k-id-yexdem, lameɛna ara k-id-yexdem s ukridi. Donc xas ur tesɛiḍ ara tadrimt di lweqt-nni, ad k-tsellek, xaṭer annect-nni ad yuɣal après c'est des dettes ad tettalas Ouzou i terbaɛt n la JSK. Mais nutni bɣan ad d-rren les marques-agi nniḍen, ama ar Fransa, ama ar Ṭṭelyan, donc ar dinna ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ un crédit. Ur txeddem ara les marques, ur txeddem ara un crédit. Ma txellṣeḍ ad k-id-ceggɛen, ma ur txellṣeḍ ara ur k-id-ceggɛen ara. Donc annect-agi mazal-iten nutni bɣan ad kksen Ouzou, ad d-awin une autre marque daɣen. Donc ihi di tazwara xedmen, sxelɛen-aɣ s le projet sportif-agi, s waṭas-agi n tedrimt-agi ara d-awin i terbaɛt n la JSK. Nnan-d nekkni ad d-nawi les meilleurs joueurs, ad nṣerref ɣef terbaɛt n la JSK, ad d-nerr tarbaɛt n la JSK ar wakken tella. Finalement, effectivement, tarbaɛt n la JSK ad terr ar wakken tella. Meɛna ar wakken tella melmi? Ar wakken tella avant les années 2018 i bɣan ad tt-rren wigi. Axaṭer dès que dépassin 3 mois, tinstaliḍ di terbaɛt n la JSK, ad tuɣaleḍ ad yi-d-tcetkiḍ, nekk ad yi-d-teqqareḍ ulac iṣurdiyen, ulac tadrimt, di lǧib-iw kan i ttṣerrifeɣ. Tura annect-agi, ma yella ur d-tawiḍ ara tadrimt i terbaɛt n la JSK, c'est tout le monde i izemren ad d-iruḥ ad iṭṭef tarbaɛt-agi n la JSK, ma yella s ifassen kan. Xaṭer neẓra nekkni tarbaɛt n la JSK ḥwaǧ aṭas n tedrimt, ḥwaǧ aṭas n tedrimt, mačči d cwiya. Ar dagi ihi newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, tirga lɛali, tanemmirt-nwen aṭas aṭas.